Ma chi sono queste due parti? Ma no, guardate che faccio Stai parlando a te stessa Stai parlando a te stessa Ma stai zitta, stai zitta Ma che pare? Che gente, signor, che gente Si parla intanto Ma tu mi le ha perso Un po' No, grazie Un po' Ebbè, per un casino fare queste cose Ma basta No, grazie No, vai, vai